si Joseph Bandoy, the original. Mga kaibigan, LLI Bus 1876, biyaheng dalahican hanggang Alabang. Yahoo! Jackliner Bus 88151, Darwin Bacaro and Jun Nico Pabello. Black Rider, alam na dis. Jackliner Bus 8921, Kuya Romeo Velasco and Kuya Tirso Fernandez. Dalahican, LRT Buendia to the highest level. Jackliner Bus 8919, congratulations kay Argel. At 8919 mga kaibigan. Abangan! Coming soon. 8919 Jackliner Bus sa ating hashtag Alagang Jack All Access featuring 8919 biyaheng Dalahican LRT Buendia. Ang points mo. Nakita mo? Shout out din po Followers namin. Send mo sa kanya. kay Argel. Ito po yung mga pasahero po nila. Si Kuya Arnold Casyaw. Abangan! 1876 LLI Bus! 8826 Jackliner Bus, Arnel Cabuat. Yang Dalahican Cubao Camias. At your service, mga kapuso. LLI Bus 7909, Dalahican LRT Buendia to the highest level. Jamliner Bus 614, Lucena Cubao Camias via ACTEX and Market, and of course Araneta City Fiesta Carnival. 1506 LLI Bus, Dalahican LRT Buendia. Yan po ang ruta papunta sa baluarte ng Diwata Pares. Hello friends, 8904 Jackliner Bus, Dalahican Cubao Camias via ACTEX. Kuya Reynaldo Villanueva and Marvin Malyari. Mga kaibigan, Jackliner Bus 198 Dalahican Cubao Camias via C5 and ACTEX mga kaibigan. Gold medal! Magandang hapon po sa inyong lahat. This is the Adventist Vlogger Joyan Montilla. Ito na po yung na-assign na bus ni Kuya Roel Bizarra, 8930 Jackliner Bus, alongside with Kuya Renato Registos. Dalahican Cubao Camias mga kaibigan. At para sa mga mag-audition pa lamang at magpupunta ng GMA, tamang-tama para sa inyo, 8930 Jackliner Bus, sulit na sulit, alam na din. 1815 LLI Bus, Happy Sabbath! Kaibigan, Jackliner Bus 88151, Lucena Avenida to the highest level. Siyempre, via ACTEX yan. Darwin Bacaro and Jun Nico Pabello. And of course, mga kaibigan, supportahan po natin ang Jackliner. Mabuhay po tayong lahat and happy Sabbath! Shout out kay Kuya Danny De La Cruz and
Rica May Baldovino ng Island Live Pass, 1812 Lucena, Alabang. Oh, may siklista. Siklista din, nakasali din. May sasakay isa. And of course, Junior Tox Ramos and Limay Kim Talagsad. Mga kaibigan po. Mga kaibigan. Thank you very much. Meron pa, isa pa. One more. Wow. Alabang only. Tandaan, Alabang only. LRT po yan. Yan po, LRT po, LRT. Yan po, LRT. Isa lang po, LRT. May estribo. Yan mga kaibigan. LRT. Ayun, puno na. Alam na this. Si Kuya Rogel Sabido. Mga kaibigan. Yan may alam na this. Yan may sakay na. Isa. Alam na this. Alam na this. Biyaheng LRT po mga kaibigan. Kabias. Yan, kabias po. Okay. Yan, Cubao Kambias po. Yan po, Cubao Kambias. Next. Alabang. Magkasunod. Alabang po, magkasunod. Mga kaibigan. Up next. Biyaheng LRT naman. Yun, Alabang LRT. Yuhuu! Alabang LRT star-studded to. 1882. Yan, dalawa. LRT. May apprentice pa. Alam na this. Meron pa isa pa. Wala. Thank you. Yan po mga kaibigan. Thank you. 1892. Tama, 1882 po. Lilay. Alabang po, alabang. Alabang po, alabang. Dalawa. Alabang. Punuan na. Alam na this. Happy Sabat. Yahoo! 29. Thank you po. Mga kaibigan. 8929 Jackliner bus mga kaibigan. Happy Sabat po. Happy Sabat. Bye-bye po.